Swaditya Nurung Sarupa Saksi. Terus, pegang. Inggih, terus. Puspa kaping tiga, piranti kawangian sané sekar jangkep, udah bakti bumi majang punika sané mawidi, sané mawidi sané ring Padma tiga. Terus, sudah. Inggih, kayun. Puspa kaping empat, malih piranti kawangian sané sekar jangkep, udah bakti bumi majang ring Déwata Sankaya, udah turun kabéh, sapisan ada sama. Terus, pegang. Inggih, kayun. Sembah kaping lima, sembah puyung. Terus, pegang. Inggih, majeng ring dadik mangku, terus ujang kita langsung pada ring Inggih, ngiring puputang puspa ini antuk sareng-sareng ngucarang parama santi. Inggih, terus. Inggih. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, terus. Nasédang piranti pamuspayan, sané mangkin guna malih, nasédang waktu gugur, tong sampah, Kala titiang, duaning kanti kawéntenan pandemi COVID-19, nasédang mangda tetep ngamargiang protokol kesehatan, seperti masker, puasa. Inggih, ring para panjak sané jaga muspa, durus mangkin duéné ring ajeng ring lampan sané sampun kacumés ring ajeng. Daging nawegang titiang majeng ring dadik mangku, Pura Agung Besakih lan para pengayah, nawegang mangda ka ajeng balé Pegajahan jagi margiang ayah-ayah duéné. Inggih, matur suksma. Nunas sedang mangda ring dané mangku mangda wénten ring balé pangastawa. Inggih, sané sampun polih amongan, durus sampun. Maka sampun wénten mangku Rai Pinandita Pura Agung Besakih sané ring ajeng. Durus margi. Manut amongan soang-soang.